Helo na, a choeso uned arall gyda ni. A'r tro hwn i ni'n aros gyda un o'r cymeriadau o'r enw Thomas, un o'r apostolion ac yn genhadwr o fri. Ond nid felly oedd hi bob cam o'r daith. Cyn neud dim byd arall, beth am rannu gweddi gyda fi? Wrth gofio'r elfen o amheuaeth mewn wythnos y mywyd Thomas, dyro ni fedru darganfod y gobaith y byddi'n edrych na phob amheuaeth ynom ac sydd mewn cynifer yn ein cymunedau heddi. Boed i bawb sy'n ame glywed y gwahoddiad i ymestyn allan at Grist a darganfod ffydd. Amen. O ran y darlleniadau, maen nhw mewn 3 cetyn. I gyd yn Efengyl Ioan. Y cyntaf yn yr unfed bennod ar 10 o'r Efengyl. Mae'r ail ddarlleniad yn Ioan 14 ac yna yr un hiraw dipyn yn yr 20fed bennod. Ac mi fyddai'n sôn am y 3 ymweliad yma gyda Thomas yng nghorff y sgwrs heddi. Nawr, tebyg bod chi wedi clywed, mae ystyr enw Thomas yw efaill. Nad oes enwyr brawd chwaith. Ar wahân i'w nodi fel un o'r disgyblion, yna a bod e'n dod o Galilea, dim ond 3 cyfeiriad arall sydd ynddo, sef yn y darlleniadau dwi eisoes wedi henwi. Fe ddywedodd y bydde fe'n barod i farw gyda Iesu pe bai'r rhaid. Ac yn y dweud hwnnw oedd yn dweud rhywbeth cadarnhaol a hyderus iawn. Ac yna yn yr ail ddarlleniad, pan bod Iesu'n dweud mae fi yw'r ffordd fywiol, neu'r bywiol ffordd fel mae rhai eraill wedi bod yn ei gyfeithi fe'n ddiweddar. A Iesu'n dweud, chi'n gwybod i le wi'n mynd? Ac yma Thomas yn gofyn, siwt gallwn ni wybod y ffordd? Be ti'n disgwyl i ni ddeall? Ac yna, yn y trydydd enghraifft, mae'r lefel o amheuaeth wedi cynyddu iddo ddod a dweud bod e ddim eisiau gweld Iesu to, ond i bai bod e'n gweld ôl yr hwylion yn nwylo Crist. Mae'r cyntaf o'r 3 cyfeiriad ato yn yr Efengylau yn llawn hyder yn diwedd, yr unfed bennod ar 10 adnod 16. Tra'n yr ail, mae'n dangos mesur o ansicrwydd drwy ofyn sut y gallai wybod y ffordd. Ac yna yn y drydydd, mae'r amheuaeth wedi cynyddu. Dim ond ar ddiwedd yr hanes gan Ioan am yr atgyfodiad i ni'n darganfod bod e wedi dod i ffydd fyw pherthnasol. Oedd e wedi ymbyllhau o gwmni'r disgyblion. Oedd e wedi colli gafel ar bethau. Nes iddo weld. Ac yn y gweld, sylweddoli rhywbeth eangach nac oedd lliged yn medru craffu arno. Maen nhw'n dweud iddo i symud i genhadaeth i gyfeiriad de India, mewn tre o'r enw Chennai, a hynna yn yr flwyddyn 72 oed Crist pan gafodd ei ferthyrru. Nawr enw arall ar y dre honno yw Madras, canolfan disg a diwylliant bwysig yn y dalaith. Cafodd fyw am 20 mlynedd yn tystio i'w arglwydd a'i ddiw, cyn wynebu'r merthyrdod terfynol. Wrth i Ioan enwi Thomas ddeng gwaith, rhydd i'r darllenwyr cyntaf ddarlun o un a ddangosodd frwdfrydedd yn ddiweddarach ar y daith, cyn bod yr ansicrwydd yn cydio a'r amheuaeth yn gafel. Nawr, roedd Pedr hefyd wedi gwadu Iesu yn doedd. Ac eto fe ddethon nhw i fod yn arweinwyr y genhadaeth mewn ardaloedd amlwg gwahanol.
Mae'n siŵr y bydde llawer iawn o'r dilynwyr cyntaf wedi cael braw ac ofn o weld yr cyfeillion hyn yn cael ei merthyru. Yr arledigaeth yn digwydd, Jerusalem yn disgyn, ac y marlluniau yma o Thomas, siŵr o fod wedi calonogi pob amheuwr yn ystod canol y ganrif gyntaf, neu'r trydydd chwarter fel tai. Ac wrth i Ioan gyflwyno'r lluniau yma o Thomas, yr amheuwr a ddath yn gredadun, mae'n rhaid bod yna obaith wedyn i bob un ddarganfod ffydd go iawn. Bod dod i adnabod Iesu fel Iesu byw yn troi nos yn ddydd ac yn dod â gwawr wedi hirnos. Bydd amheuwyr ym mhob cyfnod ac ym mhob cymuned, a hwythen gofyn y cwestiynau, a tan bod nhw'n edrych ar glwyfau Iesu, a sylweddoli fod e wedi ladd, wedi gladdu, ac eto'n fyw. Nawr, neger hyth, nid peth dychmygol yw stori Iesu, ond gwirionedd yw credu, ac yn wirionedd perthnasol i bob un, ym mhob cyfnod, ym mhob gwlad. Mae gwahoddiad Iesu ar gyfer pob yr un ohono ni, i estyn bys a llaw, a chael ein herio i gredu, neu wrthod credu, i ddilyn, neu i gefnu. Byddwn yn gyfarwydd gyda llawer o ffrindiau a chydnabod i ni sy'n amheuwyr, ac eraill sydd yn anghredinwyr, a mae rhaid parchu'r dilysrwydd y datganiadau hynny wrth gwrs. Y cyfan gallwn ni wneud yw rhannu'n profiad personol ni gyda nhw, i ddweud bod y bys bach wedi mynd i'r man lle roedd yr hwylion, bod y gweld wedi gweld y dioddefaint, a'r ffydd wedi derbyn bod Iesu yn Iesu'r atgyfodiad. Mi roeddwn gynt yn ddall, ond nawr rwy'n gweld yw profiad llawer iawn ohono ni, mae'n siŵr. A hynny trwy ras Duw yn unig. Maddeuwyd i Thomas am gadw draw, a chafodd ei groesawu'n ôl i'r gymuned. Ac am angen i ni helpu'r sawl sydd wedi cadw draw, wedi ymddieithrio. Ac efallai mae un maes cenhadol i'r eglwys yw adfer y sawl agiliodd a gadwodd draw. Boed i'r amheuwyr hynny yn ein cyfnod ni, ail gydion i ffydd, ail ystyried ei ymateb nhw i'r hwn sy'n ein gwahodd i edrych ar y clwyfau. Her pob eglwys yw darganfod llwyfan i sgwrsio gyda'r sawl sydd eto i credu, neu sydd wedi colli ffydd, a gwrando'n deg ar eu profiad nhw. I ni'n byw mewn oes cyffroes iawn, heriol iawn, ac o blith o'r heriau sydd, rhannu'n ffydd efallai o'r fwyaf ohonyn nhw. Gawn ni orffen gyda garweddi cyn bod ni'n dod ar sgwrs yma i ben. Diolch i ti, Nefol Dad, am damynedd yn ymwneud â ni. Byddwn yn gosod amodau i'n credu weithiau, fel pe byddem yn gosod telerau hunanol. Maddau ni am ein hagweddau rhyfedd. Diolch am glywed rhan o hanes Thomas, ac am ei deyrngarwch i ti am 20 mlynedd wedi'r Pasg cyntaf. Helpa ni i fod yn dystion mor ymroddedig ag ef, ac yntau yn byw mewn cyfnod mor heriol, mor anodd. Amen.